agus tosí cuman forbal sa gentar seo. Bhí cuman forbal a seaige bunaiche in seo agus seaige an 1966. Héis coppla blian aibre, hiigmuid nachramuid I dtíanana dulchan cín agus buhaili, agus ba as sin, as a bhrostrachas sin, a dás glúis a chearta síbheilt na Gaeltachta. Ba bheag difriocht a bhí idir aimimení chearta síbheilte na Gaeltachta agus aimimení winter na Gaeltachta ar a Martin há lárnach an na monú beag na háscór blian rivisin. Údarás áitiúil a bhí watha, deire le imirce agus forburt na Gaeltachta. Ba iad na glúiseachtaí cearta síbheilte a bhí a réim ar fud an dain na spreag an glún óg eilte seo ach lachatar tróir agus cúgla á bhhartaí ná cain. Bhí rud I scríomh ag Martin anú faoi chuir cheart chuir san na Gaeltachta le blianta rivisin. Bhí sin léite cudéin, chud wahain, agus sin tháinig sé héna bailach. Agus tháinig sé gáilíide mar dearach mar a tháinig sé. Bhí sé heirid a gáilíide faoin rud agus chuir sé chraí agus anamsa sa rud a bhí ar bunain. Tháinig oltáchan agus brú orann gur cheartain íarthóir a chuir sa táchan. Ní le síochan rúchtáil ach le paibreachta áil gon chlár gníomhacht a bhí ein. Agus ba an nám sin a chuir mise aine ar bhhartaí ná cain, mar ar stratéise, mar ar polítíochta. Hain sé héna bailach agus láirseag na tíime gona sépel, cíimmerlum go háirid a héana agus Catalín Máirde bheith caint agus an chaint ionintach a bhí Jacob agus chu líf agus láidir agus bhí sé caint. Gus bór a drúne sin diginn tú leid óga agus Calíní óga agus bór a cuiitiú mar ich cocht duine meach an stádas sin eigi mar dirha. Wel cymna gur sé teach gar go géir a híl a tam sin agus mar a chuimle a ceart ní hé déile óchar a bici bheith ús an na claiachaí speechal mar dirha seacan laí. Bhí sé teach gar go géir a híl ní a chláinte go má agus marach an díilseach a bhí an ní bheith sé ús chor a beha. Cefiad olbhil scaile bheith a ús ar a gláid tíimach go hépelcail híar an chuir chríimeach mar jeabhad sa máisteach mar dirha agus chláinte go donna. But the sin ar a níontain a bhí aige.